Hello bayasong, no joto lapsogo ani channel ni bwkhaktwi. Norok nugwi mankha na miya to 5 tarik 8 mas 2024 ni salo, FR o to nangliya, SR o se phaisio, house ending rimani. Direct no kokha 07 house ending. Hwnkhe abo to first round no thwngnai, second round no thwngnai, abo hai wngwi thango bayasong. Hwnkhe first round no phailiya hwnkhe no ang SR ni bagwi norokno ang video upload khe rikha, 2 by 7 no thwngdi hinwi. Hwnkhe house ending 2 by 7 house ending thwngdi hinwi ang logino 4:26 digino ang video upload khe rikha. Hwnkhe abo phaikha 7 ending 07 kogo SR o norok nugwi mankha na bayasong. Hwnkhe diboro ang je upload khaima khe video house by ending, hwnkhe abo SR o kogwi thangkha 07. Hwnkhe second o ta successful wngkha. Hwnkhe haiphano miyani salo FR o phaiyani bagwi successful maliya, nokno ang jotono saimano. Hwnkhe ani channel ni subscriber rok tai viewers rok. Hwnkhe SR o to phaikhe no, hwnkhe abono abo hai wng thango, salo solso mistake no wngnai no, abo to nakar jadi, abo haino wngo. House rekhai ending, ending rekhai house, abo hai rok wng thango. Somoi somoi abo haino wng thango bayasong. Hwnkhe jahok miyani salo to thang paigra kheno. Hwnkhe tini salo ang nokno ang 6 tarik 8 mas 2024 ni only FR ni bagwi 3 5 7 9 house line, hwnkhe abo house line tongnai, hwnkhe 2 4 6 8 abo ending line tongnai, hwnkhe abo gudi thebai thwnglaidi, jaro chajak tongkha abo gudi thebai thwngdi, hwnkhe hit tongkha 1 2 1 4 1 6 1 8 rijak, hwnkhe total house bai ending gudi swlamkha hwnkhe 16ta norok bo nugwi mankha na, hit o hwnkhe only charta, hwnkhe total 20ta kwlaio gudi. Hwnkhe jara house line chajak tongnai khe to chajak thwngdi, house line simi no. Jara ending line chajak tongkhe ba ending line simi no thwngdi. Hwnkhe jara gudi thebai thwngna muchungnai rok khe to chajak tongkhe ta gudi thwngnani muchung khe gudi thebai thwngdi. Hwnkhe SR ni bagwi bo ang nokni bagwi ang tini upload khai rikha, tubui phaikha advance no 2 by 7 no house ending, hit o pelek khaidi hinwi nokno ang rikha 2 by 7 tini ni salo SR ni bagwi only SR hwnkhe ni bagwi no abo hwnkhe FR ni bagwi khai house ending rijak tei gudi charta rijak hwnkhe tini joto aswkno, jotono successful manani wngthok tini ni salo haino hai SR o phano FR o phano abo haino nokni bagwi ang video tini tubui phaikha bayasong jotono no hambai.